ិតនៅឆ្នាំវិជិត្របានដង្ហែព្រះបរមសារីរិកធាតុដែលកើតដំណើរព្រះសមាសាពុទ្ធបានចាំដឹងនៅក្រៅតាមលោកតោធិមណ្ឌលលោកអ្នកថាដែរដើម្បីប្រតិស្ថាទឹកជាតោជនិយដ្ឋានជាតោជនិយដ្ឋានឬថាជាតោជនិយវត្ថុឬថាជាបរិបទចាប់ដៃប្រពន្ធប្រឹកនេះជាចាប់ដៃនៅដែរណាចឹងយើងស្គាល់ថាចាប់ដៃនេះត្រូវការសាដែរដោយតាមមានព្រមប្រដាប់សម្រាប់ការសាជាស៊ីម៉ង់ជាខ្សាច់ជាដៃជាអីជាអិតយ៉ាងហ្នឹងយើងសម្រាប់ចាប់ដៃប៉ុន្តែប្រពន្ធប្រឹកហ្នឹងដើមដើមតោហ្នឹងគឺជាទូទៅចាប់ដៃហើយចឹងណាមានតាដកចម្រើនលូតលាស់តាមធម្មជាតិជាជារុក្ខជាតិទាំងទីទៅទៅធំធំធំធំនឹងគឺចៅដៃហើយទៅណាហើយថាបរិភោគទៅទៅគឺជាពោជាវិយវត្ថុវត្ថុដែលគួរដល់ការបូជានឹងគឺជាចៅដៃទៅណាទៅណាក្នុងនៅក្នុងវត្តសរិទ្ធទៅដែរហើយតបោកសរិទ្ធលក្ខខណ្ឌនៃការងាររបស់ពុទ្ធបរិស័ទយើងជាបន្តបន្តមកគឺនៅកម្ពុជាយើងនេះបានប្រតិស្ថានប្រទូទីព្រឹកច្រើនដែរណាដោយការរដ្ឋមានណាទីប្រពុទ្ធវិជាខ្លះរដ្ឋមានទីស្រីវង្សាណាខ្លះដោយប្រកាសណាគុណម្ចាស់ផងហើយដោយច្រើនអ្នកអត្មាមហាបាសិកាអ្នកបញ្ថាក៏បានរដ្ឋមានមកហើយខាងប្រទេសស្រីលង្កាតែមានច្បាប់អំពីអនុរាធៈគឺថាទៅតាមរដ្ឋមានប្រទោសព្រឹកមកត្រូវមានប្រសំអនុមោណាផងនោះគឺប្រសំក៏បាននិមន្តប្រទោសព្រឹកមកមកដល់ប្រទេសខ្មែរយើងតែក្នុងមួយលើក11ប្រទោសព្រឹកនឹងបានប្រទេសឋានតាមទីកន្លែងផ្សេងៗតាមទឹកទៅប្រសំដែលអ្នកអត្មាអាចកានឹងបានចាំថាប្រទេសឋាននៅវត្តណាខ្លះណាខ្លះនោះគួរតែចាត់ចែងឲ្យទីកន្លែងវត្តនោះគឺជាសិលាចារឹកគឺត្រូវចារឹកអក្សរនៅនឹងផ្ទាំងថ្មនោះទៅចារឹកអក្សរនៅនឹងផ្ទាំងថ្មនោះទៅដាក់ថាប្រទោសព្រឹកនោះអរិទ្ធិមេទីទៅស្រីលង្កានៅថ្ងៃនេះថ្ងៃនេះប្រទេសឋាននោះទៅព្រោះយើងលំដាប់មិនបានទៅអញ្ចឹងតែអញ្ចឹងទៅនៅដើមតោនឹងវាអាចនិយាយតតគ្នាទៅមិនត្រឹមត្រូវខុសថ្ងៃខុសកាលខុសពេលមិនដឹងជារដ្ឋធម្មនុញ្ញមកពីណាហើយអ្នកក្រៅនឹងទៅមិនដឹងខ្វះការគោរពដែលឃើញមានសិលាចារឹកយ៉ាងដូចទៅដែរយើងនេះក៏ទៅជាសិលាចារឹកទៅណាណាហើយធ្វើថ្មទាំងតែបើមិនបានធ្វើពីស៊ីម៉ង់ទៅធ្វើថ្មទាំងផ្ទាំងទៅក៏បានដែរហើយរត់ទៅល្អជាងស៊ីម៉ង់នឹងទៅទៀតហើយមានថ្មភ្នំឬក៏ថ្មម៉ាតណាឃើញគេធ្វើលក់មកផ្ទាំងអញ្ចឹងទៅយើងឲ្យជាងទីសរសេរទៅណាបានទទួលអំពីណាទៅទៅព្រឹកហ្នឹងហើយអារត្តមានមកពីប្រទេសឥណ្ឌាឬក៏ស្រីលង្កាបដិសកម្មថ្មីណាខែណាដាក់ឲ្យច្បាស់អញ្ចឹងទៅអ្នកក្រៅមើលណាបានគោរពតាមក្រែងជ្រះថ្លាទៅក្រៅយើងណាហើយដល់យើងអត់មានធ្វើអញ្ចឹងទៅអត់មានធ្វើអញ្ចឹងដូចជាប្រកបទៅព្រឹកទៅបដិសកម្មមុនអញ្ចឹងធំធំអស់ហើយ100ឆ្នាំអីអញ្ចឹងហើយហើយយើងទៅក៏ព្រមដែរបាត់ទៅដើមតោប៉ុន្តែអត់ដឹងថាតោហ្នឹងអារត្តមេពីណាពីណីមកតែហ្នឹងយើងអត់ដឹងហើយមិនទៅញ៉ាំសេចក្តីជ្រះថ្លាការទៅរកទៅមិនទៅបានឆៃសង្គមផងជាការទៅសម្រាប់នៅក្រោមដើមតោអីហ្នឹងចឹងទៅអត់ទៅបានឆៃសង្គមផងបើតែមានចរិតអសរនៅនឹងទាំងថ្មទៅអូទីពុទ្ធវិញ្ញាណណាតោនេះអូទីអនុរាធៈតរិស្រីលង្កាមកតើឆៃសង្គមជ្រះថ្លាទៅចឹងណាចឹងអត្មាណាដែលតានឹងអាចចាំបាននៅវត្តណាណាឆ្លាក់នឹងប្រាប់ឲ្យអ្នកវត្តគាត់ធ្វើទៅបាទធ្វើជាសិលាចារឹកនឹងទៅណាដើម្បីឲ្យបានដល់ដល់ជំនឿជឿនតូនចៅក្រោយគឺណាខ្ញុំចិត្តឃើញចឹងទៅណាហើយចំពោះដើមបំនេះគឺព្រះវិខខោសំណាង
ដែលតំណាងព្រះសង្ឃនិងវិខខាងលើទាំងអស់ក្នុងវត្តសិរីប្រទេសដែរហើយអ្នកអាចារ្យអាចារ្យអ្នកបញ្ឆានិងអាចារ្យមែនសុភារីអាចារ្យមកសុភេនិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រអ្នកដែលបងមិនឆាមានច្រើនតែមានឯកឧត្តមនៅសាខានិងលោកស្ទើរព្រមទាំងបុត្រមានឧត្តមសម័យដូនបងអូននិងលោកស្ទើរព្រមទាំងបុត្រមានលោកស្រីកៅសុភារីនិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រលោករតសម័យឯកអន្តរាមនិងលោកស្រីគង់សំអូនព្រមទាំងបុត្រលោកអាចារ្យបណ្ឌិតតេងសឿននិងភិរិយាលោកកៅអឹងនៅក្នុងប្រទេសកៅនិងសាខារីលោកមួយយកនិងលោកព្រៃអ្នកព្រៃសាលាធម្មសិក្សាប្រទេសដែរលោកយាយសៃលោកតៃយកណាព្រមទាំងបាត់បាសវិញបាសិកាដូព្រមទាំងបាត់លោកធម្មជាសក្ខានិងបាសិកាសក្ខាព្រមទាំងបាត់បាសិកាលឹមគួយព្រមទាំងបាត់លោកព្រៃកៅមនីនិងភិរិយាបាសាជ្រំបាសិកាខំព្រមទាំងបាត់បាសិកាគួកំលីព្រមទាំងបាត់បាសិកាធ្វើតបព្រមទាំងបាត់លោកធ្វើត្រៃនិងភិរិយាព្រមទាំងបាត់លោកកៅសខានិងភិរិយាបាសាលឿនទៅបាសិកាលីចន្ទោព្រមទាំងបាត់បាសាពេញភិកបាសិកាទៅវណ្ណានិងបាត់បាសាសំបាសិកាធឿព្រមទាំងបាត់អាចារ្យគណៈកម្មការវត្តនិងបាទបាទតាទៅយកទៅតាចំណុចជើងវត្តសេរីបន្តតាព្រះអង្គព្រះសូមអនុមោទនាតាហើយនេះបានលោកទៅសូមណាឲ្យបន្តជាអធិបតីក្នុងការបង្ហើមប្រពុទ្ធប្រតិស្ថានដើម្បីបានចូលតាមស័យនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាតាកម្មវិធីត្រូវសម្ដែងប្រធោសំដងឬទៅតាមប្រតិស្ថានពុទ្ធប្រតទៅតាមក្រោយដូច្នេះនៅក្នុងកម្មវិធីព្រឹកនេះខ្ញុំក៏បានសម្ដែងនិងសម្ដែងនៅប្រធានដើម្បីជាប្រធានប្រធានក្នុងពិធីបំក៏ដូចជាពិធីបំមានដែរដែលមានប្រធានហ្នឹងជាសំខាន់ជាពេលឈ្មោះអាពាហ៍ពិពាហ៍ណាចឹងនៅក្នុងសេចក្តីនេះពុទ្ធបរិស័ទយើងបានយល់ហើយបានយល់ថាតែដំណើរជីវិតរបស់យើងគឺចិត្តមកមកជ្រាលមិនយកចូលប្រភ្នានចឹងឬយើងនិយាយថាសេចក្តីស្លាប់នោះវាខិតកែចិត្តមកដល់យើងហើយមិនមាននិមិត្តកំណត់សម្គាល់ថាថ្ងៃណាខែណាយប់ឬថ្ងៃស្លាប់ដោយរោគអីនៅទៅទៀតណាអញ្ចឹងហើយយើងបានចេះដឹងតែនៅទៅទៀតទេបានចេះដឹងថាក្រោយពីស្លាប់ទៅយើងអីទៅអត់បានទេយើងអីទៅអត់បានទេប៉ុន្តែអាចយើងយល់បាននៅអ្វីដែលជាទីពឹងរបស់យើងហ្នឹងគឺបងអាហ្នឹងយើងចេះដឹងរឹកមួយអញ្ចឹងប៉ុន្តែនៅក្នុងសេចក្តីហ្នឹងយើងអាចយល់ទៅតាមអំណាចនៃបញ្ញាមួយមានយល់របស់ម្ដងចឹងទៅឬក៏អាចយល់ជ្រៅបន្តិចទៅនឹងទៅតាមកម្រិតនៃសភានិងបញ្ញាទាំងអាចខ្ញុំក៏បានបាទនឹងក៏ចង់លើកមួយសេចក្តីនឹងបន្តិចតើដែលថាហើយយើងមិនអាចយល់អ្វីទៅបានតែអាចយល់នៅទីពឹងរបស់យើងទៅនោះដែលជាបំណងតើយល់ទៅយ៉ាងណាអនុសិកាបញ្ជាក់ឲ្យឃើញដល់ដំណើរនៃជីវិតរបស់យើងក្នុងសង្សារវដ្តនេះជាការប្រព្រឹត្តទៅតតគ្នានៃឋានៈចិត្តក៏ដូចជាជីវិតយើងរស់នៅរាល់ថ្ងៃនេះអញ្ចឹងមិនមែនចិត្តវិញ្ញាណមួយដួងនឹងខិតនៅតតែលើវិញ្ញាណនឹងគឺជាធម្មជាតិដែលដឹងនៅអារម្មណ៍អ្វីអារម្មណ៍អារម្មណ៍ទៅរូបដែលនៅឃើញហ្នឹងសម្លេងដែលស្ដាប់ឮហ្នឹងនឹងជាអារម្មណ៍នៅទាំងហៅថារូបអារម្មណ៍សតិអារម្មណ៍ហ្នឹងក្លិនហ្នឹងគឺអារម្មណ៍រសជាតិអាហារហ្នឹងគឺរសអារម្មណ៍ហើយក្តៅត្រជាក់រឹមត្រង់អីដែលប៉ះនឹងកាយហ្នឹងតាមកម្ដៅញើហ្នឹងថាថាអារម្មណ៍ហើយអារម្មណ៍តាមមនោធ្វើរឿងរ៉ាវផ្សេងផ្សេងហ្នឹងនឹងដែលយើងបានដឹងហ្នឹងគឺជាធម្មអារម្មណ៍ហ្នឹងជាអារម្មណ៍ដែលនាំឲ្យវិញ្ញាណកើតឡើងហើយបើអារម្មណ៍ហ្នឹងវិញ្ញាណហ្នឹងអត់អាចកើតឡើងបានទៀតណាវាមិនដែលថាមានវិញ្ញាណហើយអត់មានអារម្មណ៍នោះទេណាតាមពិតទៅវិញ្ញាណមានការកើតឡើងដោយអំណាចអារម្មណ៍ហ្នឹងជាបច្ច័យទៀតទេ
Hãy bây giờ đôi ta dùng tung score cho nó lên tập tác score tới bàn xâm lên những cài lại rồi biết đơn giản rồi coi tập liên ru một tăng một thuê tới bàn chắc hậu bình nhiên nó cài lại hay bàn tập tên có cứ chắc hậu bình nhiên nó ạ nên đặt mê chứ ạ nên chắc hậu bình nhiên nó đặt mê chứ chắc hậu bình nhiên khơi cái mê chứ chắc hậu bình nhiên nó khơi cái ru đấy nó đang chặt hậu bình nhiên nó mình khơi mấy để khơi cái ru mà từ ru nó chỉ à răng là mắt bật chảy chỉ à răng mà chặt hậu bình nhiên cài lại bán thì chặt hậu bình nhiên nó khơi cái ru tà răng nè đặt ru mà hay thà đã chết sẽ đặt tịch khơi tịch nó khơi cái ru mà nó bị nghiền hay là luật tay rồi luật tay rồi mà tôi chặt hậu bình nhiên cài lại áp lên bình nhiên ấy chưa còn ngon ạc nhân bình nhiên ấy chưa từng hóa hay ạc nhân thương cho người ná mà tôi xin chỉ lẽ thơ như rưu cây thì chạc hậu bình nhiên năng tiết thôi mà tôi thơ như rưu nó nhìn là chạc hậu bình nhiên năng ấy rưu tới vì ai đầm riêng là bạc rưu nè đầm thả ô của con cha đầm thả ô là dây lục ta đầm thả ô hoặc sửa đây bình tươi bài đầm nó tư bình nhiên nào vậy đầm tư bình nhiên nó mình nên chạc hậu bình nhiên nè bình nhiên nó tư chứa mẹ ngồi bình nhiên chạc nào nổ tiếng mất chật tàu nó tư mà tôi là nó chất đăng của con trang đăng lực dây lực ta đăng lực ra hệ sơ đây ai gặp đăng lực của tôi ấy nó tư đăng đây mà nó về nhiên nó mà tôi nó ạc nhiên chạc hậu về nhiên nó tôi về nhiên ạc cao tư cho người thân đời cao tầm ương người tấm được to mê luôn và khá vẫn tôi nó đôi chỉ khơn thơ đôi chỉ đăng luôn thơ đôi chỉ lưu thơ mà tư về nhiên nó vượt cao to mê luôn và khá tầm được ta thích về nhiên nguyên cao mưu thần nặng và thần nặng ta to thường chẳng nên ai cứ chỉ vật của bà dân ra ngày chẳng ạc miên chỉ vật dân là tư xê ngay tiết tư mắt tư miên tư bình nguyên chỉ mươi khnê nâng chê tư sạch ta ở vật chỉ mươi khnê nâng băng ả rằng tư tạm tuyệt mê tư tư chi tư chỉ mốc tư đá tư tạm tư chật nâng hay chỉ to tư mốc chỉ mịch tư mốc tư mốc nâng cư sạch thiết mê bình nguyên để ta trai nâng chẳng chắc tư mốc tư mốc cái trai nếu ta có bê kinh hiện dần dần việc bọc tay trai nếu ta nắng tay tầm mực bọc mà kinh hiện tay trai nếu ta để tuyệt là tay trai nếu ta dần xuyên tầm mực nếu ta dần xuyên trai nếu ta dần xuyên mực dần sẽ đặt cái lời nó ở bàn dần xuyên tầm hiện trai dần hiện mực nếu ta dần tay tầm mực rồi cái xuyên tầm hiện tầm mực tiền nè nhà nên sự việc này chất nên chẳng cái trai tôi tầm tầm mang chỉ vật nên tầm mực cái trai mà cái nạn tiếp từ năm từ một năm từ lúc từ năm từ ở nạn chết hãy từ năm từ chết thì cái sạp mình đài mình tôi vẫn chết mình ưa chân mình thật âm tư chính trang cực tôi tìm tôi vẫn vật tôi chính trang chết ưa chết thị mở nạn chết chính trang cực chết mình tục cực hãy dùng sạp tới à nên tôi đang đặt đồ cực tôi nó tôi đang đặt đồ cực tôi đồ mình tục đâu cần tục mũi đặt tay cần tục mũi tiền ạt nên ta luôn thì cực không nề thì chỉ biết mình sáng xa được gọi là dưới cứ chỉ cực không cần sát mà chết nó ạt nên vui thì cực thế này cứ đem về cái đâu cần tục đâu cần tục này này mà cực không nó nên cần tục tới nên cần tục tới hai mẹ đẹp đâu cần tục ai cũng cứ mà lên cảm trời ai dân tầm nơi tầm tục ma tầm tục trời tôi tự nhiên là tăng khoan khla chuyện nâng rưu cho trời tầm nơi tầm tục sửa con ở nâng cảm nâng thì chặt cháy đô tầm tục ở dân đây thì chặt cục nhá toàn tầm trời hà rà hâm đó bằng đầu rưu thì cục hết chứ trời hà hâm đầu rưu thì cục đó là tôi ốc ai sử vật cho nên ta mà hà ngọt rồi ngọt cho nên tầm tư dần đáng tôi nâng cư viên thì chay thà trời chân thì cục đó tôi rưu cho ạc nguyên tôi đâu khoảng tình tục cục ấy dịch mây dịch tế ngay bài tập tôi phải đi tiên trích nâng thì chân thì cục không à nâng ai sạc lên đây mây ạ vì chưa tăng hà ta tiên cùng đây tập trung ở mai kia đi bực cơ tôi sạc tập tôi kia đi tôi sạc ta ấy nâng thì mây chọc mình cục không kìa cái đoàn tập hà rưu tư ca tư tư rưu mật trăm nâng mà rưu tư tư cha mà sưu được cài ai rẻ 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 tình tục cục tục tục nâng cư thà mình liền tục tục cử rừng mà chẳng ấy thân mua đồ chìa cà chọc cục rồi bọc vào thạch chuyến đại thạch chuyến mình ấy miền ba cử trăng miền ca khóc trăng xuống khăn khăn nước nâng cây cử tư cử rừng mà chẳng thân mua nè nếu không chẳng ấy thân bác trở thành hàng bên ảm tư đất máy chỉ vật tập bác dương để tình chuyện tình hạng đó là năm đầm nay chỉ vật đầy dương để trai thì sạp tư nó ai dựa đá mở đấy là chỉ tình tâm là đầy dương nó tự bỏng
hay tự tâm khả năng chuyện lý ở nó vô ban tự khả năng ta chuyện bài chuyện đó ở nó vô ban tự kê đó ở nên chẳng vô vậy tự ban tới tên áp tập thiên rồi cao rồi thay dân chuyện mình nụ chuyện bà rớt chuyện sức trời nâng dạng nà thoát sôn tuộc tuộc sọt mày ấy nó chuyện trời trao tới tầm ốc chẳng mà nó vô ban này bằng dân vô là tâm tự xong dân này bắt chân vô là bởi dân vô ban tự ban vô giờ mệt bao ẩm nái nơi ốc bà đi say rồi bắt chật một tôi là chật tệ tôi nói tôi đây sẵn thị tôi chạy lại rốt đôi chưa thật nặng chất cho năng chỉ dẫn mình chân được tôi chạy to tệ ớt nơi là ai tình chọc ba nơi tình ớt nơi là tình chọc thật nặng chật ba nơi vì tôi chạy to tôi là hộp năng chân rồi hộp đó tôi chọc tệ chật năng sạc tới và tôi sạc tới vì nhiên nó mình ai chạy nơi tôi năng sẽ đẩy ra rồi chạy đi tiết đá vì nhiên mình ai chạy tiết đá chất ở đó vừa trải qua tự nhiên cái nào tập việc mấy cái nào tập mấy rồi hay tập đại sản phẩm nè đại sản phẩm nó trải từ mô ở tại say tới từ học được ở tại say ở đây đây sinh sản hay năm sinh ba nó trải từ mô ra tới từ học rồi đi từ chỉ chặt tại tự nhiên từ chỉ từ miên rồi bắt chặt nó chỉ từ miên rồi bắt chặt nó từ thay trải từ mô ra tới từ học mô chỉ không phải nặng chặt ra ngay như vậy ở đó vừa trải từ mô tới từ học dân tôi vậy vậy thì mình xây nên hối cái đặc chất mà đã ngày đứng được cùng đồ vậy vậy thì mình xây nên ngay từng học vậy vậy thì khai mình bị nằm mình bị chết mình có cái đặc chất cái năm tây đứng cùng đồ vừa bàn ngay từng học cho nên đặc tây thì mình thoát tây trang chưa được tốt chưa được thì chưa được tốt chưa được sao vậy tốt ấy nó mau tí ca cùng đồ tại xây tây mình ở đây anh dân tây từ dưới là tí tầm này chỉ biết mình sang xa được qua mình chờ mà thấy dân đồ bên đây chỉ cả thị trà rồi mà ở khơi thả cao thị sạc tây nắng trời nguyên tử đất sẵn thị tạo tử tiên dân đôi mấy năm cầu tốt tôi cài màu nắng chân miên lô khẽ thường sẽ lãng nước chọn ba mươi chọn ba nước nắng dân đôi tay miệng ba vị ba má đôi đôi tình cài lô khẽ ở cầu tôi mừng ấy chứ không chứ dung chứ sạc ấy nắng tôi sạc ấy nắng thì đời mong ở dung nắng ấy xưa là miệng ba vị ba tình cài cầu nắng tình cài tôi sạc ấy cầu nặng họ ấp lên đây mời về dân kịch mà đặt tô sạc tầm an ở cồn dân đây thì chân kịch nữa tầm ta thì lại ở cồn nữa thì nó đây đây lột thẹt tô sạc mô khả kịch thể mê mê xây xây mình đây mà từ cửa phục hiện xa rồi yên mê ta bị ta thì dân xa mây nó gần đây đặt ở cồn ọt thế cơm được thả sạc và đệ sẵn thị dân mình chẳng đang thả trọc hữu xây vào cơm được ai đang thả đặt tô ngay trộm ở đây chỉ mua hết rạp rộm tì mẹ mẹ đà bụi đà trộm chỉ chẩn trộm tùm lục rộng sạch trộm tầm ọc ọc tình đăng thật tôn nâng nai bụi na chưa bởi na ấy trời tàu vinh xa mai na ấy ọc đăng ấy đăng tự riêng sẽ lắng chân nâng tầm đoàn tàu nâng có tầm tay ra cho tôi câu nâng tại bài chẳng tới nơi thì câu nà nó nguyên lô kẻ nguyên tô xã nguyên mô hạ ấy không tự tới chê chừng nào em chết ấy nâng bóng ôn ấy thế ai cũng có miệng chết chết từng năng chết khuôn hên chết và chăm chết ấy sạc rực từng họ ấy nói là chúng ta bị dễ thương hả à từ sau rồi nên người thân năng chết từng năng là bọc cô nâng mình nên mẹ na mẹ thuê ai ghê cô nâng có chết thuê ai rồi thuê ai đây nên dễ thương chẳng bằng tay mấy cơ bản vô miệng chẳng nào thôi bị chọc nâng chọc nào chứ bị chọc nâng chọc mấy bạn chọc nâng chọc nó rồi nên mình có bàn liền lúc này tôi sạc một hạng nó mây mình toàn bàn liền tăng từ chuyện một lần máu rồi nè mà tăng từ chuyện một lần máu mây mình toàn bàn liền được chưa càng nào đến đây mình toàn bàn liền chứ bật tôi mà phải sân thị tiếp thời nữa tôi bị chọn nói chuyện mười tầng o chẳng nào thế và sân bật lên o hai chữ tre ra phẳng nên tôi phải sân thị tuyệt ấy nhưng người ta thường cho mình ai chạy thấy ở đây liền lúc này tôi sạc một hạng cho tăng được bị tội nào vì ở đây liền rồi thả bỏ ông lâu kẹt tư sạc mô khác với ông ai có định sân thị tuyệt tử rồi giờ thấy mây miên lâu kẹt tư sạc mô khác tên để trời ốc tích năng cuồng mai hạ hạt tầm miệng cao năng cuồng mai đại miên này đại miên tự tốt trạc năng cuồng mai đại miên trời phụ chơi tự tốt trạc năng cuồng mai đại miên này rồi bị chứ nói kết nó cuồng nó thì trời tầm miên lâu kẹt tư sạc mô khác dẫn dân dân kết khơi cho bằng dẫn nó nói khi mây mình toàn bàn liền năm cuộc này thì mình toàn bàn liệt thì chết một mình cái mình bàn liệt bàn về tây nguyên tây sơn thị mà anh chẳng để cao na liệt lôi về tây sạn mô hạ ở thấy như ở tây nguyên tây sơn thị rồi mình như chỉ ca tu cha được na ở khơi thả
tầm nó rư cơ phở sai là bác vị nguyên nâng nguyên nguyên và đệ sân thị nâng tại cả nà nơi nguyên được hệ thực sở một hạt được chứ nó à đây được chất hình xoan bán thì anh cứ âm tê để bàn tê hay những chất hình xoan mà bàn tê tầm o nâng trây và đệ sân thị dàng nà trây rốt nơi dàng nếch nguyên tư cung vô tư cơ dàng nà dàng nà nếch cảm nâng bàn chặt cháy được chọn chân bàn trật tùa nâng sân bàn thá dược bàn thì mày à vấy đầy chỉ cá sân sóng nâng sân bàn tôi bàn sân bàn lực nâng áp tờ xa được mứ đầy chỉ áp tờ cực thà áp tờ thơm là sang trời mứ nâng sân bàn đầy chúng ta phải chật nâng đầy áp thá sân sóng sân bàn đầy là nái chuyện vậy thì thầy tuy nào mình không chỉ ra mình chất tại ta mà tụt rực lên tôi ở đây ở đây thế ở những hai thầy chuyện của mẹ thì thầy ở bên ta thì đang chịu gần lắm chặt những ban thì xong mà chẳng hát lên tôi được tự mình cho nên nếu cứ xem cả năng ban sinh ta mì vẽ ông tư sẽ có đây xem về nơi chỉ gặp được bác giới bởi vì tôi cho ở đây ở đây tôi tầm hát nên mà chuyện tưởng cho nên tôi chào tôi tầm hát tôi hãy định chứng bán chú dân khơn ca châu tạm lúc đúng sự đạo tử chức tăng tư sự máy của Phật Cào mà nó cứ bán dược bán dân bật máy chỉ vật bởi thay mà chuyện nâng mình ai chăm dược nơi ở đây bàn tôi chỉ khóc trong sự máy tôi và lưu ốc cho ông giả nát trong chỉ vật giả đáy tư bằng khóc được thay chào tôi bằng ốc vì chú đạo tử chức lên khơn tốt tốt nằm xong xa rồi gặp dàng mình hãy lưu khóc được trực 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 các vị Phật tử đang chạy về phương hướng sát na lý có mình nên đặt đây chỉ ca thành sanh bằng cửa soi tây sự bay đi dưới năm tạng rồi lô năm sắp tập tịnh phục lục đài từ lúc khơi to từ tiên sinh đây năm tạng rồi lô năm sắp tập tịnh phục nước từ đây năm ca cực cương rồi đó chỉ biết chỉ thị mình một nè từ vì nước cha sắp tập tịnh phục lục ắt ai từ cam vô thà tu trở lại nâng tịnh tập tập chưa được bao giờ ngay từ anh ấy trong cái bài tiêu mà cha chưa từ là ba chưa từ em đi chưa từ trung dân tới rồi tới chọc sạch riêng nó chăm nó chặt cháy ở bài tuột này đó với mình ai thà tập việt nam mới chưa từ này mà mới ao tập tập chưa thuộc giới nữa rất chiếc giả này mà thấy với mình ai thà khi năm áp tập việt nam mới chưa thuộc giới cái đó tới chưa riêng mà cha bởi vì từ bài tuột rồi tới từ chọc riêng từ bài tuột này mình thà sạch hương nà mươi, đai tu ăn nà mươi chỉ khuyên được bài dưới người ăn miếng cứ đoàn tay chưa là khao chỉ vết mà sẵn xa được rồi anh em đang chân tới cả nà tình trang mất tập trắng mấy cái năng áp tập thiết ở nà lì mới bài chỉ có đây đi dưới đây trời ơ bài chăm là rồi kia cứ chỉ đây trời ơ tình chất mấy cái năng áp tập thiết ở nà lì mới sọc mà là hãy tập trắng tại tay ca lưu này lại biết cái năng chiếc cái năng khúc của nó sắc xa trở thua trên vì mây rồi bàn dơ đăng thả tư đồng pháp mây sự đầy tốc đầy rút thì chiếc thì rước chiếc thì mơ là nạ mấy cư mây thân nông khlây đọc và xài cư xe xe nà thị tàng nhá rước thở ọc rừng chừng ra ơn à rây dơ mẹ thở phò về ông tầm đây và cả dân thân nông mưu mây sân khăn nạ nguyên thì hư rồi thua mây đây sự đầy mân trầm mà thật rực tư đôi sự tốt xăm để trình nhẹ áo cờ sau thua vì mây nâng ở trước tôi dịch tuột ngày thì nơi đây chỉ có đây mình tưởng mà rồi mình ai khuyết thì thôi vì nơi đây khá chụp tục mình sẵn sàng được vật khơi thay mình vật đặt tao thua vì nơi ở chợ tân thua vì nơi mình ai chỉ cọc tân thua vì nơi mình ai còn chỉ tìm tân và đôi chìa bậc quê lịch tụ cửa đà chẳng bậc thái nguyên cửa đà tao cũng chẳng mình hiên tận lên cửa đà nâng tử rồi cả đôi chìa côn tôi nơi đây lên dục thay khá nên ở rằng sơn sơn không tao to mà đài nên mình hiên mà lên đi mà đài từ mà trục lạc nên tao mà đài chợt dạng nào nên tất cả nào tôi được chắc để chưa bị khó khơi khơi nào gọt đạc nên mình hiên tận lên thua thì mới chào từ từ miên trọt ở đấy nơi đau sự ở đây mất trọt nào chỉ mô hình ta nguyên sật tệ nó tiến tỏa xuân đen thì ạc còn là kẻ ra ta hao thả sạc chật tạm mà nơi rất thật thật tốt kê ớt hẹ được khát ta năng tăng kê sàng nào vẹn con chìa đủ ní lực năng tất phong ở bó tình nàng gõm sân đây hai mẹ tình lái chô trời ớt năng sự đây nâng trầm man chô ta mà đặt xa chật bọc hư đại mang rươi rươi chô rơi khuôn lại chạc phục mơ chưa tầm rây chạc phục hay rơi khuôn rượt bàn gõm sân đây tà gốc tà lê tầm rây ta vơ được cả rồi bọc rồi ba tạ xê mà tì cao xó để chạc phục hình chạc phục hết mà tầm đây nên ấy mà nó được
ឧបាយវិធីធ្វើឲ្យតម្រៃនឹងរើធានរួចពិភពបានព្រះអង្គប្រារព្ធតម្រៃតាវេរចៈនឹងឯងរំលឹកដាក់ទានវិខឲ្យខំប្រឹងរើធានចាក់ពួកដោយត្រេកអរក្នុងសេចក្តីមិនប្រមាទហើយប្រឹងរក្សានៅចិត្តរបស់ខ្លួនទាំងសច្ចៈកមនុស្សរៈខិតខិតនឹងព្រះអង្គសម្ដែងអញ្ចឹងហើយនៅក្នុងមហាបរិនិព្វានសូត្រចិត្តបរិនិព្វានព្រះអង្គសម្ដែងថាអត្តមត្តាសតិមន្តោសកសិលាហោភិកវោសកសមាហេតសង្កតាសច្ចតៈមនុរៈថាយោអ៊ីម៉ាស្មានខមវិមយោអត្តមត្តាវិហារសតិបហាយៈជាប្រសង្សារំទុក្ខសង្តានចរិសតិទៅលោកិកទាំងឡាយអ្នកទាំងឡាយចូលកំប្រមាចូលមានស្មារតីចូលមាន